Karbi Students Association atum pen pherangke amei kepha. Dongmukak along BM Service Station akimi a-petrol pump kangpupon. Academy of the Martial Arts Assam ahin pen felicitation cum belt grading ajaimek kapadopon. Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. District Press Club of Karbi Anglong asahem along pini Karbi Students Association atum pen Sri Mangal Akulat ahemphu asopo Nissan Jain alam ke aputhak pherangke amei kepha. Karbi Students Association atum pen pherangke amei along pen lamthe kejai ateng ke non Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kacharibom asorkar mate BJP asorkar kachari ahut so-arlo atum aphan keraikom ave. So-arlo atum aphan achiklo jonvang ta lason alam ke keklang arjulong. Sita so-arlo atum aphan keraikomji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen thang asai kedengpon theklonglo. Laso ajoksi pini so-arlo atum hong kebaran ta kaphere nang pusi alanglitum pherangke amei along ningje. মাফ খুজিব বিচাৰিছোঁ, আমি আহোঁতে অলপ দেৰি হ'ল। আমাৰ KSA centrally বকলীয়াত অধিৱেশন হোৱাৰ কাৰণে। আমি যোৱাকালি ৰাতি দেখিবলৈ পাইছোঁ ছ'চিয়েল মিডিয়াত বা আপোনালোকৰ মাধ্যমৰ যোগেদি আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে শ্ৰীমংগলৰ প্ৰতি। তে এই ক্ষেত্ৰত আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা হৈ ক'ব খুজিছোঁ, কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM Tuliram ৰংহাঙৰ ৰাজত্বত লগতে তেখেতক আমি গৰিহণা দিব খুজিছোঁ, আপোনাৰ এই BJP চৰকাৰৰ অধীনত, আপোনাৰ এই ৰাজত্ব কালত মহিলাসকলৰ কোনো ধৰণৰ সুৰক্ষিত নাই, লগতে নাৰীসকলৰ কোনো ধৰণৰ সুৰক্ষিত নাই বুলি আমি ক'ব খুজিছোঁ। কাৰণ তেখেতৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM Tuliram ৰংহাঙৰ ৰাজত্ব কালত আমি দেখিব পাইছোঁ যে প্ৰতিটো মাহত human trafficking, rape, molestation আমি সদায় দেখিবলৈ পাওঁ। গতিকে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা হৈ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক আমি প্ৰশ্ন উত্থাপন কৰিব খুজিছোঁ যে আপোনাৰ অধীনত বা আপোনাৰ ৰাজত্ব কালত এই কেছটো কেতিয়া বন্ধ হ'ব বা ধৰ্ষণকাৰীক ৰক্ষণাবেক্ষণ দিয়াৰ বন্ধ কেতিয়া হ'ব? যে আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ শ্ৰীমংগলৰ কেছটোত আমি ষ্টুডেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন, ইয়াত KSAৰ চাৰিটা ফেকশ্যন আছে, এতিয়া উল্টা ষ্টুডেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যনে পলাবলগীয়া হৈছে। তে এই ক্ষেত্ৰত কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিলে কেলে চাই থাকিব? কেলে ৰক্ষণাবেক্ষণ দি আছে? দোষীক কেলে শাস্তি নিদিয়ে? এই ক্ষেত্ৰত সেইকাৰণে আমি ক'ব খুজিছোঁ, এই আপোনাৰ চৰকাৰৰ অধীনত মহিলাসকলে এতিয়া বাটত ওলাবলৈ ভয় কৰে, নাৰীসকলে বাহিৰলৈ যাবলৈ ভয় কৰে। সেইকাৰণে আমি আপোনাক গৰিহণা দিব খুজিছোঁ, আপুনি অতি সোনকালে এই কেছটোত আপুনি অলপ মনোযোগ দিয়ক, সজাগ হওক, অন্যথা আমাক কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আমাক গণ প্ৰতিবাদ কৰিবলৈ আমাক বাধ্যতা নকৰিব, আমাক ৰাজপথত ওলাবলৈ আমাক বাধ্যতা নকৰিব। এই কেছটো শ্ৰীমংগলৰ যিটো দোকানীৰ এই ল'ৰাটোক আপোনালোকে অতি সোনকালে ধৰি fast track enquiry কমিশ্যনটো বহাই তেখেতক শাস্তিবিহীন কৰিব লাগে বুলি আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা হৈ আজি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ। Sri Mangal Akulat ahemphu asopo Nissan Jain aphan ingsai pame nangji lapen phatek bengvek nangji. Kulat kebi a-trading license ingthanvek nangji puta KSA atum pen kehang pado. So through this platform, we would like to appeal to the Karbi Anglong Autonomous Council and also to Karbi Anglong Police to arrest the proprietor of Sri Mangal as early as possible. And also, we would like to appeal to the Karbi Anglong Autonomous Council to permanently cancel their trading license, because if this kind of person, if this kind of individual person are existing in here in Karbi Anglong, then our women will be in never in a secure position. They will never feel secure. So we would like to appeal once again to Karbi Anglong Autonomous Council that The trading license of Sri Mangal should be cancelled as early as possible, and whatever property and whatever logistic he have, all should be seized, all should be confiscated by the Karbi Anglong Autonomous Council. We don't need those kind of persons who degrade women. We don't need those kind of persons who bring bad image to our Karbi Anglong society. And also, that person, the proprietor of Sri Mangal, should be arrested as early as possible, because that person have degraded the moral dignity and that persons have engaged in immoral activities. So to prevent such kind of activities happening in Karbi Anglong, the Karbi Anglong police should be proactively engaged and stop such kind of activities by arresting that person as early as possible. Individual, CEM ba hok, ba EM ba hok, ba kune hok, june hok, engineer ba officer hok, ba DC hok, jodi enekua activity teo engage kore, ami severely action lom. Aru police henteo eibilak immoral activities bon koribole karne henteo seriously step lobo lagibo buli ami through itu press media di ami Karbi Anglong police henteo jonaisu. Autonomous কাউন্সিলৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাঙৰ ৰাজত্ব কালত মহিলাসকলৰ কোনো ধৰণৰ সুৰক্ষিত নাই। লগতে আমি গৰিহণা দিব খুজিছোঁ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা হৈ, এই চৰকাৰৰ দিনত, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এই বিজেপি চৰকাৰৰ অধীনত বা তুলিৰাম ৰংহাঙৰ ৰাজত্ব কালত নাৰীসকলৰ কোনো ধৰণৰ সুৰক্ষিত নাই বুলি আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই আজি উত্থাপন কৰিব খুজিছোঁ। কাৰণ এতিয়া তেনেকুৱা পৰিস্থিতিত আহি পৰিছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল বা অসম, কাৰ্বি আংলং জনগণৰ আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ প্ৰতিটো মাহতে এই কেছটো আমি সকলো সময়তে দেখিবলৈ পায়। কিন্তু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে বা ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙৰ ৰাজত্বকালত আজিলৈকে কাৰ্বি আংলং জনগণৰ কাৰণে এটা সুৰক্ষিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰাটো আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। গতিকে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা হৈ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙক বা এই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এই বিজেপি চৰকাৰক আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ হৈ কেইটামান আমি প্ৰশ্ন উত্থাপন কৰিব খুজিছোঁ। আপোনাৰ এই চৰকাৰৰ দিনত ধৰ্ষণকাৰীক বা নাৰী নিৰ্যাতনটো কেতিয়া বন্ধ হ'ব? ছাপ'জ আমি ক'ব খুজিছোঁ, সজ্ঞানে নাৰীক বলিকৰণ, এয়াই নেকি নাৰীৰ সবলীকৰণ? যে বিজেপি চৰকাৰৰ দিনত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ, নাৰীসকল বা মহিলাসকলে আজিকালি ৰাস্তাত ওলাবলৈ ভয় কৰে বা বাচ্ছাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বৃদ্ধ মহিলাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি প্ৰতিটো সময়তে ৰাস্তাত বাটত ওলাবলৈ এতিয়া মহিলাসকলে ভয় কৰে বুলি আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা হৈ এই বিজেপি চৰকাৰ, কাৰ্বি আংলং চৰকাৰক আমি উত্থাপন কৰিছোঁ। Dongmukak ahithi pen Samelangso kacheleng atovar arei Haberam Rongphar arong adung pini adap porphai 11 apor malom pen BM service station pen akimi a petrol pump kangpupon abirta nangle. Dongmukak rongsopi angkang kedo gari motor kevek atum tebok het adim jangthu kethai avarsai dopo. Lapen akaprek kaprek adim pen Paklong Kam picnic spot along an kevang arat atum sitame jangthu kethai aphan akahelo damjok plotpo. Pini petrol pump kangpu along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso chetongdunsi alangli rideng pen ingpu pidunlo. Lapen laso ajaimek along alohi aman pen Dokmoka Municipal Board Vice Chairman Rebecca Ingtipi, lapen abarim Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Dhaniram Tisso pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun. আৰু লগতে Indian oil কৰ্পৰেশ্যনক ধন্যবাদ দিব লাগিব। কাৰণ ইয়াত petrol pump বহু বছৰ ধৰি পেলাই এখন পেট্ৰল পাম্পৰ দ্বাৰাই ৰাইজে চলি আছিলে। বহুত ৰাইজৰ অসুবিধা হয়, বহুত যান বাহনৰো এতিয়া সংখ্যাবিলাক বাঢ়িছে। গতিকে আজি এই পেট্ৰল পাম্পখনে মানে ৰাইজক সকাহ দিব বুলি পেলাই আমি আশা ৰাখিছোঁ। আৰু ৰাইজে বহুখিনি সহায় পাব। বিশেষকৈ মানে যিসকল ধৰক ট্ৰেক্টৰ বা ডিজেল গাড়ী চালিত যিবিলাক খেতিৰ কাৰণে যিবিলাক মেচিনাৰীবিলাক, সেইবিলাক মানে ডিজেলৰ দ্বাৰা পৰিচালিত হয়। তো সেইবিলাক মানে এতিয়া লাইন পাতিব নালাগে, কাৰণ ওচৰতে পাব ৰাইজে। আমাৰ এই গাঁৱৰ অঞ্চলতে এই পেট্ৰল পাম্প হৈছে যিহেতু, গতিকে যথেষ্ট সহায় পাব, সকাহ পাব। আৰু ধন্যবাদ দিব লাগিব আৰু আকৌ এবাৰ মই ধন্যবাদ দিছোঁ আমাৰ উজ্জ্বল বসুমতাৰী ডাঙৰীয়াক আৰু Indian oil corporation. Thank you. বিশেষভাৱে আমাৰ CEM মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই আচলতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ধাৰাই মানে NOC দিয়াৰ পিছত এই আমাৰ এই পেট্ৰল পাম্পখন সম্ভৱ হৈছে। ধন্যবাদ। হয়, কেনেকা লাগিছে আপোনাৰ ওচৰত তেল বেছি খুব ভাল লাগিছে। হয়। তাৰমানে আমাৰ ইফালে ডকমকা টাউনৰ পৰা ভেলুঘাট এইটো পিকনিক স্পট আছে নহয়, হয়। এইটো ৰোডত কোনো BOC নাছিলে। হয়। এতিয়া এইটো প্ৰথম অপেনিং হোৱাটো শুনি পেলাই খুব ভাল লাগিছে। এই মই প্ৰথম আজি প্ৰথম ভৰাম আৰু 500 টকীয়াত। অ, দে, দে, দে। 500 টকাটো দেখাই দিছে এনেকা। এইটো মই 500 টকীয়াত। আজি উদ্বোধন কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মাননীয় চেয়াৰমেন তেখেতে উপস্থিত হৈ উদ্বোধন কৰি দিলে। তাৰ বাবে তেখেতক পোনপ্ৰথমে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু তেওঁলোকৰ মৰমৰ কাৰণে আজি এই অঞ্চলত এখন পেট্ৰল পাম্প হ'ব পাৰিছে। আৰু এটা পেট্ৰল পাম্প হোৱাৰ মানে এইখিনি অঞ্চলৰ যথেষ্ট পাব্লিকে সুবিধা হ'ব, যান বাহনৰ, মানুহৰ ঘৰে ঘৰে যান বাহন হৈছে, মেচিন হৈছে, খেতিয়কসকলৰ এটা যিখিনি তেলৰ প্ৰয়োজন, এইখিনি সুবিধা হৈ যাব। আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা আমি যিমান পাৰে আমি মানে ভাল ছাৰ্ভিচ দিবলৈ আমি চেষ্টা কৰিম ৰাইজসকলক। এইখিনি। Nijang Karbi Anglong Kheroni Langmepi arong along Nijang Karbi Anglong Karbi Lammet Amei mate KLA ahin pen arnisi apharman sengkrengpi ahirbang kachepate kapadopon abirta pherangke pen birta nangpale. Labangso amei along bihek thihek amumar lapen riso ejang atum pangrumpet pen bang 45 sose atum hirjir kachepate along chepatedun. Lapen hirbangpi hirbangpo atum pen hirjir ketok kachepate ta padopon. Labangso amei along Nijang Karbi Anglong Karbi Lammet Amei ameiphu Sar Imbe lapen bidisar Ramsing Phangcho atum chetongdunsi mei ardi pidun. Methang akhei aphan, netum Karbi akhei do-an isi chinghon nangji, isi longri aphan isi cheraikom nangji, ning isi lonang ekhei do-an, ning isi le dote plengrekji kemang akam do-an, khei netum ove kimi do-an. La thengpi thengphrang an chota kalilang, uri la kisung torap lang. Lasi chethang nang purthe ada. Aphrangsi itum kenangji lake kacharli. Ke kacharli pensi ili klem unji lason suri. Itum jongsi kacharli nangthekser arni, pirthe nindar checharsi kengkam keme chejorji. Arkoi ko tarik 15 Nijang Karbi Lammet Amei, Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei ahin pen itum kedengpon sengkrengpi hirbang amei. Laso amei itum kepadopon alam tipi ke lalo. Je Karbi Lammet Amei ponte lammet lamchong aphrang kepon nangji, kapangtang kapangcho nangji. Lake Lammet Amei atum keklem pon akam lo. Laso kamatha pensi Karbi akhei alammet lamchong anose aphrang kepon nangji pura. Non kethormi ove kimi atum aphan, osomar atum aphan hirjir ketok, hirjir kethan, lahai anose kacharli lapen kethek nangji aphan pusi itum sengkrengpi hirbang amei itum padoponlo. An pini labangso amei along itum kachopha alohi do hirbang amei along Karbi Anglong penang adim pen itum kachopha alohi do alangtum nangchetongdun. Pini labangso amei alongsi ali aracham pidun apor alangtum aphan chorolo. Penke dak labangso pini ahir, sengkrengpi hirbang amei along dak la Langmepi ahavar Tebok Tereng High School along, ME School, LP School pen chelok, ME School, High School along an pen same kacharli osomar atum dak nangkachepatedun aphai ongdung. Penke isi ke ding kalong alam ke helo, alangtum ke he alamjir. Ko-an akeme, ko-an keheno, labang le alam kethe kali, tame bihek thek osomar alangtum isi Philippine pen la kachepate along vang pen la kachepatedun. Labangsi akethe alam. Lalo lasi pini dak aso kachebati along ongdung asobar bihek pen LP school pen chelok ha high school, college level ta dak kachebati dun do. Labangke isi ning karong alam pen. Pini Arkoi niphai 15 arni Langmepi kapathu aklam along jasemet ke ning Sengkrengpi Hirjir Amei kapadopon labangke niyang Karbi Lammet Amei Longri Amei ahin pensi pangtang ponlo, lasi alanglitum kabor-i pon ladak Lammet Amei aru sengsi, laso Lammet Amei aru pen padeng ponlo, lasi laso kedeng pon along jasemet kedeng pon nangkok abangke akaprek alamthe kali, neli kachinidam abangke ilitum Karbi Anglong adangpi setame non kacharli ariso ejang atum, ke-ongdung ariso ejang atum tame Karbi alam athepi, Karbi Lammet Amei, Langmepi alamjor lahai katengne atum dopik. Lasi laso alamjor kosonsi kapechanji ma abangke Karbi Lammet Amei atum pensi deng ponlo, lasi laso alam ajor kapacharliji pulote non kacharli mi ove kimi atum aphansi jasemet ke ardi kipipon nangji, laso abang thap ponlo, lasi ardi kipipon abang lahelo. Kacharli riso ejang atum LP school angdeng pen chenglok ke non ha college university along kacharli atum alanglitum aphan Karbi alam paningjeji pulote lahai sai angdeng pensi deng pon nangji, lasi halaso sai angdeng pen kedeng pon atengsi pini ladak Langmepi ta penang an korte mar angjir mar atum herere pin pen kachepate along, kachepate dun haidetlo, lasi alanglitum aphan hirjir alam ajorpi kelongji aphan ke pini kangkrung kangsai atum dolo, lasi laso alam ajor kapachethang ponji aphan ke pini amei along pen ta ilitum chini dalo, lasi penap penap pen ke la ilitum ove kimi atum Karbi alam ajor thepi alamthe ningje pon thekpo lapen along along amei along tame kachepate dun along alanglitum aning hangpo, lasi kachepate along pensi pirthe along abangke alanglitum amen lapen ilitum alam thepi ilitum alam met chan ponpo pusi neli ning khelo. Karbi Anglong along ta kapathu ahin ansose kapaphrang dunji aphan penang an atum bor-i pon bom tanglo. Academy of the Martial Arts Assam ahin pen felicitation cum belt grading ajaimek kapadopon. Karbi Anglong pen ason ason kapathu kethek atum kedamtang arni Karbi Anglong aphan nongme vanlo. Lason apor ahut pini Nijang Karbi Anglong Kheroni Higher Secondary School along Academy of Martial Arts Assam atum pen kapathu osomar atum aphan belt grading ajaimek padopon. Laso ajaimek along alohi sarpo aman pen lakha throksi Kopili Constituency VDC Chairman Baburam Rongphar, Academy of the Martial Arts Assam Kheroni aro dunmeiphu Avinash Bey, Dhonsing Dera, Father Binod, Academy of the Martial Arts Assam General Secretary cum Chief Coach Ilbanggobi Singh, lapen Chief Technical Director cum Examiner Prodip Singh atum chetongdunsi ardi pidun. क्या, हम लोग को यहाँ पे खैरोनी high school पे, मतलब, हम लोग का प्रोग्राम चल रहा है, belt felicitation, belt awarding and उसके बाद फेलिसिटेशन चल रहा है। जैसे कि गेम में जाया हुआ, नेशनल गेम में, स्टेट गेम में, वो सब जाया, कुंगफू और ये सब वुशु गेम बहुत सारा है, Thai boxing, kick boxing, ये सब में गया हुआ स्टूडेंट लोग को फेलिसिटेट कर रहा। और जो बेल्ट हम लोग का कुंगफू में, जैसे कि नियम होता है, बेल्ट ग्रेडिंग होता है, तो बेल्ट ग्रेडिंग के हिसाब से अब एग्ज़ाम देने के बाद बेल्ट दिया जा रहा है यहाँ पे सब लोगों को, स्टूडेंट लोगों को, कोच और चीफ टेक्निकल, हम लोग का सर और कोच हम लोग को मिलके सब और चीफ गेस्ट से सब आके हम लोग को, उन लोग को, स्टूडेंट लोग को, हम लोगों को मतलब बेल ग्रेडिंग दे रहा है, बेल दिया जा रहा है, green bell, yellow bell, उसके बाद ब्लैक बेल दिया जा रहा है। किसने ऑर्गेनाइज किए थे ये? ये ऑर्गेनाइज हम लोग का कोच ने किया है और उसके मार्शल आर्ट्स का हम लोग का कोच ने किया है, academy of martial arts. और हम लोग का वाइस प्रेसिडेंट, वो वाइस प्रेसिडेंट है सर, उसके बाद ये sir, president sir है, ये सब हम लोग, ये सब मिलके हम लोग ने ऑर्गेनाइज किया। कितना student total? Total शायद 65 ऐसा है अभी के लिए। बेल जो एग्ज़ाम दिया गया है, उससे भी ज़्यादा है। जो बेल एग्ज़ाम नहीं दिया है, न्यूली ज्वाइन भी बहुत लोग हैं। अभी के लिए जो एग्ज़ाम दिया गया है, वो लोग तो टोटल 65 है, ऑलमोस्ट ऐसा। अभी आने वाला दिन नेशनल और इंटरनेशनल गेम है, इसमें प्रिपरेशन है क्या? हाँ, प्रिपरेशन चल रहा है। खेलो इंडिया गेम आ रहा है, तो हम लोग इसमें भी प्रिपरेशन चल रहा है। पहले मणिपुर में, इम्फाल में हुआ था, उसमें कुछ स्टूडेंट गया था हम लोग का। तो अभी नेशनल गेम के लिए खेलो इंडिया में हम लोग अभी जाएंगे, इसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Vaisong pathu aklam along Arkoi niphai 14 arni ingdeng hini Ronghang Nokhum Amei mesen pen kapechunpon. Ronghang Nokhum Ameipi along meiphu Ajit Ronghang lapen kongchunbang Im Ronghang atum pen paterpi ponsi ingdeng hini Ronghang Nokhum Ameipi kedamtang Arkoi niphai 12 pen niphai 14 arni an mate nithom apharman sai do-an ta keklem kedam ingsamjin pen pachunpo. Karbi kurpho angbong pen Ronghang akur ta isilo. Anchot ta kali, jasemet Ronghang akur kedo-an piningkan ingdeng hini Ronghang Nokhum Chingrum Ameipi kapedopon along Ronghang akur kedo-an chetongsi ason ason alam kachethan kachimung padopon. Jaimek kejut arni along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ta Ronghang Nokhum Ameipi along chetongdunsi ardi pidun. Lapen Nijang Karbi Anglong BJP ameiphu Radip Ronghang, MAC atum Avijit Kro, Johnny Timung, DMBA Chairman Rensing Timung, Ward Commissioner Serlongki Bey lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Ronghang Nokhum Chingrum Amei si pini Dongkamukam laso along aphan nanghangsi banpeng along chetonglo. Neli kipu dan abangke Ronghang Nokhum Chingrum Amei ke ason kali. Karbi kurpho do, Karbi atum ke Ejang, Mijang, Kongjang, Hajang, Tungjang. La Karbi kurpho tame itum ning isipet pen itum klem nangji. Karbi atum ke, ilitum ke kachevar kachiti athai ave. Ning isipet pen jongsi klemlo, jat asai angdeng tame ilitum chunvek. Ning isipet jongsi klem. Ronghang atum ke keman ke keplang lo, richo keman keplang, keplang, ilitum Karbi, Karbi atum ke, lame ki pen chenglok. Kirang phu pen nangkelang dun ani racham, ini kita barong nunje thansi, birta pachinilo. Don atum, korte ingjir atum, kijut kalilang lahen, monome sitame kilun kekan dun-ikji, lasi, nanglitum nahok kambe pen dak, ali racham nangchipi dunji aphansi, birta pachinilo. Laso aphansi pini abangke, Karbi atum ta Ronghang aphrang ke har, Boso Koida heno richo keman cheng Karbi Anglong. Sita abangke, Boso Koida abangke Ronghang atumsi, aosa. Ingdeng hini. Har pokang lo. Ronghang Nokhum Amei. Wanmai pidunel pusame. Menongel bangso. Lun kalamalin do. Kepekeng, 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 klemrap, ilitum, Karbi Ingkoi pen kevang Hemprek kami ilitum longvek. Lasi Hemprek det kali, asai angdeng tame ansose ilitum klempon nangji lapen ke kechini ove atum aphan nangji, moreng asai pen chenglok. Akaprek kaprek asai angdeng tame, methang ating pen kacharjap. Laso avarsai tame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame ilitum rat. Karbi angbong si Karbi atum kachijun ra angbong sensi nangli ke Teron, nangli ke Hangjang, nangli ke Ejang, nangli ke Tungjang, nangli ke Lijang, nangli ke Kronjang pu la chuji puchot pulote ilitum abangke lake chokchedetji. Lasi neli pini kachiningri abangke pini dak Langha Nokkum Amei ningkan isi along, laso along ta neli kadokave arat atum aphan kachiningri abangke ilitum Karbi kurpho abangke ning isiket nangji. Ilitum kechok kechok ke-an abang ilitum chepek chengkong bom nangji. Lasi lalo pulote ilitum ansose ilitum ladak Karbi Anglong arat aning kehang kemang akaman tame jikin asai angdeng tame ilitum chunji pusi. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang kaprek kaprek adim along hacha kekan kapedopon asonsi Amri ahavar along ta kechengsi hacha kekan kapedopon abirta nangle. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar Tinalum Kro arong along Amri KCS pen paterpi ponsi Arkoi niphai 14 ajo kechengsi hacha kekan padopon. KCS tiripi alamtoi ateng pensi hacha kekan ajaimek mesen pen kapachunpon abirta pherangke pen birta nangpale. Pini Karbi Prime Time abirta abangke la-ansi kangton-iklong.